աստուածային չէ, այլ մարդու ընտրութեան արդիւնք, եւ այդ անդունդը կը սկսի այս կեանքէն, երբ մարդը կը մերժէ Աստուծոյ կանչը։ Չորրորդ, ինչո՞ւ պատիժը յաւիտենական է։ Ոմանք հարց կու տան, ինչո՞ւ ժամանակաւոր մեղքին պատիժը պէտք է յաւիտենական ըլլայ։ Բայց այս հարցին մէջ սխալ մը կայ։ Մեղքի տեւողութիւնը չէ, որ կը ճշդէ արդարութիւնը, այլ ընդդէմ որու ուղղուած է մեղքը։ Երբ մեղքը ուղղուած է յաւիտենական Աստուծոյ դէմ, ան կը ստանայ յաւիտենական հետեւանք։ Անձ մը կրնայ մէկ վայրկեանով սպաննել, բայց արդարութիւնը կը պահանջէ ողջ կեանքի ազատազրկում։ Հինգերորդ, դժոխքը Աստուծոյ սէրը մերժելու աւարտական կայացումն է։ Սուրբ Գրիգոր Նիւսացին կ'ըսէ. Աստուածաշունչի դժոխքի սոսկ պատիժը չէ, այլ Աստուծոյ սէրը փորձուած մեղքի չափով։